Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эфирта ҫӗнӗ хыпарсен тишкерӗвӗ. Паян эпир яланхиллех иртсе пыракан эрнери паллӑ пулӑмсене аса илетпӗр. Ҫурхи кун ҫулталӑк тӑрантарать тесе халӑхра ахальтен каламан. Ҫӗр ӗҫченӗн кӗске вӑхӑтрах пысӑк ӗҫ туса ӗлкӗрмелле. Эппин, ӑна маларах хатӗрленмелле, ӗҫӗн меслетне те, мешехине те аван пӗлмелле. Кӑҫал республикӑри хирсенче 560 000 гектар ҫинче акса-лартса тухӑҫ илме тӗллев лартнӑ. Ҫак эрне вӗҫне тӗш-тырӑ лаптӑкӗн чӗрӗкне акнӑ ӗнтӗ. Ака-суха ӗҫӗсене республикӑри мӗнпур районта пикеннӗ. Кӗрхи культурӑсене 60 000 гектар лаптӑкра тирпейленӗ. Ку 70%-па танлашать. Хальхи вӑхӑтра нумай ҫул ӳсекен курӑксене апатлантараҫҫӗ тата сӳрелеҫҫӗ. Ҫурхи тырра 40 000 ытла гектар лаптӑкра акма ӗлкӗрнӗ. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсен вӑрлӑхӗпе хуҫалӑхсене туллин тивӗҫтернӗ. Ҫӗр улмине республикипе 400 ытла гектар лартнӑ. Хресченсем кунӗн-ҫӗрӗн ӗҫлеме хатӗррине пӗлтереҫҫӗ. Патшалӑх енчен вара пулӑшу пама яланах хатӗр. Пирӗн задача влаҫ органсен вӑхӑтра патшалӑхӗнчен укҫа-тенкӗ уйӑрса парасси. Кунта нимӗнле пирӗн кӑлтӑксем ҫук. Тӗрлӗ тӗслӗ расчетсене панӑ пулсассӑн эпир вӗсене вӑхӑтра паратпӑр. Пӗтӗмӗшле илсессӗн, хак парас пулсассӑн эп каласшӑн, механизаторсем те, специалистсем те, хуҫалӑх ертӳҫисем те ӗҫлеме хатӗр. Вӗсем паянхи куна пӗтӗм хӑйсен умӗнче лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫласшӑн. Пӗтӗмпе республикӑра ҫурхисене 320 ытла пин гектар ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче акса хӑварма палӑртнӑ. Ҫӗр улмин анине те кӑҫал ӳстерӗҫ. Вӑл пӗтӗмӗшле лаптӑкӑн пилӗк тулли иккӗ вуннӑмӗш процентне йышӑнасси паллӑ. Ял хуҫалӑх хыпарӗсемпе паянхи кӑларӑмра татах та паллашӑпӑр-ха, халӗ вара ытти ӗҫсем пирки. Тунти кун Мускавра Кремлӗн аслӑ керменӗнче Владимир Путин Раҫҫей президенчӗ пулнине официаллӑ майпа ҫирӗплетрӗҫ. Савӑнӑҫлӑ ӗҫ-пуҫа 5000 ҫын хутшӑннӑ. Ҫав шутра регионсен ертӳҫисем те. Михаил Игнатьевпа пӗрле Чӑваш Енрен Мускава ҫавӑн пекех Раҫҫей президенчӗн шаннӑ ҫыннисем Владимир Иванов, Елена Барсукова тата Николай Казаков кайнӑ. Конституципе килӗшӳллӗн инаугурацие Патшалӑх Думин депутачӗсем, сенаторсем, судьясем, экономикӑри, патшалӑх ӗҫӗнчи тата обществӑпа политикӑри паллӑ ҫынсем, массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче вӑй хуракансем пуҫтарӑннӑ. Аса илтерсе хӑваратпӑр, пуш уйӑхӗн вунсаккӑрмӗшӗнче Чӑваш Енри суйлавҫӑсен 77 проценчӗ хӑйсен сассине Раҫҫей президенчӗ Владимир Путин пултӑр тесе панӑ. Ку кӑтартупа республика Атӑлҫи федераци округӗнче улттӑмӗш вырӑна тухнӑ. Ҫу уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнчех Владимир Путин ҫӗршыв аталанӑвне ҫӗнӗ варкӑш парас тӗллевпе хушу кӑларчӗ. Унта Раҫҫей экономикин тата социаллӑ пурнӑҫӗн икӗ пин те ҫирӗм тӑваттӑмӗш ҫулчченхи тӗп ҫул-йӗрне палӑртнӑ. Ӗҫ хучӗ 17 пайран тӑрать. Вӗсен йышӗнче наукӑпа техника аталанӑвӗ, халӑх йышне ӳстересси, ҫынсен пурнӑҫ шайне хӑпартасси тата ытти те. Президент палӑртнине Чӑваш Енре пурнӑҫлас тӗлӗшпе тумалли ӗҫсем пирки тӗрлӗ тытӑм ертӳҫисем хӑйсен шухӑшне палӑртрӗҫ. Раҫҫей президенчӗ указӗсем вуниккӗмӗш ҫулта тухнисене паян каламалла эпир почти пурне те ҫирӗплетрӗмӗр тесе. Халӗ ҫӗнӗ указ, ӗнер алӑ пусни, Раҫҫей малалла мӗнле развиваться тумалли икӗ пин те ҫирӗм тӑваттӑмӗш ҫулччен. Кунта 12 национальный приоритетный проект, вӗсенчен пӗри здравоохранение. Кунта тӗллев, малтанхи тӗллев, ҫынсем Чӑваш Республикинче, Раҫҫей ҫӗршывӗнче нумайрах пулччӑр тесе, нумай ҫын пулччӑр тесе, ҫын пурӑнасси тата малалла та аталантарса пырасси. Икӗ пин те вунҫиччӗмӗш ҫулта пӑхсан, эпир чӑнах та историйӗнче паллӑ япала пулчӗ ку. Ҫитмӗл иккӗ те ҫиччӗ коэффициент пирӗн пулчӗ, ҫынсем пурӑнассипе. Пирӗн ҫитӗнӳсем пур. Эпир фельдшерско-акушерский пунктсем пирӗн Чӑваш Республики Пуҫлӑхӗ хушнипе малтан ҫӗр турӑмӑр. Тепӗр хушӑвӗпе тата ҫӗр. Паянхи кун 152 эпир, туса лартнӑ ҫӗнетсе. Кашни тӑваттӑмӗш, пиллӗкмӗшне ылмаштарса икӗ пин те ҫирӗммӗш ҫулччен эпир кашни виҫҫӗмӗшне ҫӗнелетсе лартӑпӑр. Ҫынсен ҫуралнӑ ачасен виле шутне чакарас, енӗпе те эпир кунта лайӑх ӗҫлетпӗр. Раҫҫей Федерацинче паянхи кун, лайӑх шутра тӑратпӑр, иккӗмӗш вырӑнта. Питӗ хаваслӑ хыпар, питӗ пурте эпир уншӑн савӑнатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн, нумай шутласассӑн та, нумай унталла-кунталла пӑхсан тенӗ пек чӑвашсем калаҫҫӗ ӗнтӗ, урӑх кандидатура пирӗн, Раҫҫейра ҫукка. Ҫавӑнпа та пирӗн тӗрек, пирӗн шанӑҫ Владимир Владимирович Путин ҫинче. Мӗншӗн тесессӗн вӑл халӑха пит юратать, пирӗн Раҫҫей халӑхне малалла илсе пырасшӑн, ӑна ҫӗнӗрен те ҫӗнӗрен, пӗлӳсем парасшӑн, пӗлӳсем парасшӑн. Эпир пулмалла, вӑл калать, пӗтӗм, тӗнчипе паллӑ ҫынсем Раҫҫейре, Раҫҫей вӑл чи питӗ, хӑватлӑ. пулнӑ яланах, ҫавӑнпа та ӑна тӗрекленсе пымашкӑн пирӗн хамӑр та пирӗн питӗ тӑрӑшмалла. Йӗркеллӗ пулмалла. Хамӑр ӗҫсене шутласа, йӗркеллӗ туса пымалла. Ҫавӑнпа вара калаҫ ӗнтӗ, пӗрлешсе пӗрне-пӗри ҫине пӑхса тенӗ пек питӗ тӑрӑшса ӗҫлемелле. Раҫҫей Президенчӗ хӑйӗн указӗпе тӗрлӗ показательсем 2024 ҫула ҫитмелли пирки кӑтартнӑ. Тӗп показатель пирӗншӗн вӑл халӑх спорта явӑҫтарни. 55% пулмалла 2024 ҫула. Паянхи куна пирӗн 42% яхӑн. Тӗрлӗ проектсене пулӑшӑвӗпе ӗнтӗ республикӑра эпир ирттеретпӗр. Спорт кунӗ, Раҫҫей комплексне, ГТО комплексне ҫакӑн пекех внедрять тӑватпӑр. Ҫак спартакиадӑсене пула тӗрлӗ возрастсемшӗн ҫак проектсем пулӑшнипе эпир ҫак показательсене 2024 ҫула пурнӑҫлама хатӗр. Тупӑш пӗлтӗрхинчен пысӑкрах. Республика хысни пӗрремӗш кварталта мӗнле пурнӑҫланине, ҫавӑн пекех Раҫҫей Президенчӗн ҫу уйӑхӗнчи ҫӗнӗ хушӑвӗсене епле пурнӑҫлассине Министрсен Кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Кӑҫалхи пӗрремӗш кварталта республика бюджечӗн тупӑш пайӗ 10 миллиард ҫурӑ тенкӗпе танлашнӑ. Иртнӗ ҫулхи ҫак вӑхӑтрипе танлаштарсан ку 3% ытларах. Анчах та организацисенчен налук сахалтарах кӗме пуҫланӑ. Тупӑш илекенсем налук тӳлеме васкамаҫҫӗ-мӗн. Ытларах ку республика тулашӗнче регистрациленнӗ пӗрлешӳсене пырса тивет. Ҫапла юлашки 3 ҫулта парӑмсем сахал мар пуҫтарӑнса кайнӑ. Ӗҫ укҫине тивӗҫлӗ шайра тӳлеменнисем те пур. Элитстрой компани тӗслӗхрен шалу валли пӗтӗм укҫа-тенкӗн 2%-не ҫеҫ тӑкаклать. Саккуна пӑсса ӗҫлекенсемпе ҫанӑ тавӑрсах кӗрешмеллине палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Ку енӗпе республика ертӳлӗхӗн кӑна мар, район тата хула администрацийӗсенче вӑй хуракансен те кулленех тӑрӑшмалла. Апат-ҫимӗҫ промышленноҫне тата продукцие тирпейлес ӗҫе мӗнлерех улшӑнусем кӗтеҫҫӗ? Вырӑнти предприятисем ҫӗнӗлле ӗҫлеме хатӗр-и? Тулаш рынока тухас тесен, экспорт калӑпӑшне ӳстерес тесен мӗн тумалла-ха? Ку тата ытти ыйтусене эрнекун предприяти ертӳҫисем правительство ҫуртӗнче пуҫтарӑнса сӳтсе яврӗҫ. Экологи тӗлӗшӗнчен паха продукци пирки паян пӗтӗм ҫӗршывӗпех калаҫаҫҫӗ. Укҫа-тенкӗнчен илес пулсан ҫынсем уншӑн ытларах та тӳлеме хатӗр. Ял хуҫалӑх министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх ҫитес ҫулсенче аш-пӑш, сӗт-ҫу кӑларас енӗпе ӗҫлекен пӗрлешӳсем тулаш рынокне тухма пултараҫҫӗ. Кун валли пӗрремӗш утӑмсене тунӑ та ӗнтӗ. Паян апат-ҫимӗҫ тытӑмӗнче 300 ытла пӗрлешӳ тӑрӑшать. Пӗлтӗр типӗ сӗт, услам ҫу кӑларасси ӳснӗ. Президентӑн ҫу уйӑхӗнчи указӗнче те апат-ҫимӗҫ промышленноҫне аталантарасси ҫинчен калакан хушу пур. Ҫапла, асӑннӑ тытӑм тухӑҫлӑхне ҫулсерен 5%-ран кая мар ӳстерсе пымалла. Патшалӑх программисем ку енӗпе тӗрев памалла. Палӑртнӑ ӗҫсене пурнӑҫа кӗртсен ҫынсен шалӑвӗ те ӳсӗ. Пӗлтӗр вӑтамран агропромышленноҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен ӗҫ укҫи уйӑхне вӑтамран 19 000 ытларах тенкӗпе танлашнӑ. Усламҫӑсене паян хамӑр тӑрӑхра туса илекен продукцие ҫӗршыв шайӗнчи лавккасене вырнаҫтарма хӗн пулни пӑшӑрхантарать. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов каланӑ тӑрӑх, фермерсен хӑйсен те суту-илӳ сечӗсем йӗркелеме тӑрӑшмалла. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Борис Андреев. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 73 ҫул ҫитрӗ. Нимӗҫ фашисчӗсен хаяр серепинчен хӑтӑлса ирӗклӗ пурнӑҫ тӑвас тесе 30 миллиона яхӑн совет салтакӗ пуҫне хунӑ. Чӑваш Енрен 208 000 ытла ҫын фронта тухса кайнӑ, ҫурри ытла тӑван киле таврӑнайман. Паттӑрсене чысласа ҫӗршыв Ҫӗнтерӳ кунне анлӑн паллӑ турӗ. Наци телекуравӗ чылай ӗҫ-пуҫа тӳре эфира кӑларчӗ. Уявӑн тӗп саманчӗсене пӗрле аса илер-ха, сӑмах Анастасия Алангина корреспондента. Хуйхӑ, асап, куҫҫуль, ҫухату. Вӑрҫӑ хуйхи-суйхи кашни киле пырса тивнӗ. Тӑнӑҫ пурнӑҫшӑн пуҫ хунисене асӑнма ҫынсем Шупашкарти Мухтав монуменчӗ умне кунӗпех утрӗҫ. Пин-пин ҫын йышӗнче вӑрҫӑ ветеранӗсем, хула ҫыннисем, влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем, ачасем те. Нихҫан сӳнми ҫулӑм умӗнче вӗсем пӗр минут шӑп тӑчӗҫ, чечек ҫыххисем хучӗҫ. 12. 2 сехетре Хӗрлӗ тӳремре Ҫӗнтерӳ парачӗ пуҫланчӗ. Шупашкар гарнизонӗн пӗрлештернӗ полкӗнче ҫар ҫыннисем, кадетсем, полици ӗҫченӗсем. Пӗтӗмпе 20 ушкӑн утса тухрӗ. Кунта вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи тата хальхи 60 ытла техника хутшӑнчӗ. Тӳперен парашютҫӑсем анчӗҫ, самолетсем вӗҫсе иртрӗҫ. Уява курма 9000 ҫын килчӗ. Пӗрремӗш хут тыл ветеранӗ Анфиса Маркова та. Вӑл 92 ҫулта Шупашкар районӗнче пурӑнать. Вӑрҫӑ пуҫлансан 15-ри хӗр ашшӗне фронта ӑсатнӑ. Хӑй вара аслисемпе тан колхоза ӗҫлеме кайнӑ. Тыррине те вырнӑ ҫурлапа, утине те ҫулнӑ, турттарнӑ лашапа, молотилкӑпала ҫапнӑ, тӑпачӑсемпе ҫапнӑ. Анне суха сухалатчӗ те анне вырне суха сухалама та кайнӑ. Тырӑ леҫме элеватора ҫакӑнта килнӗ. Вӑрҫи ан пултӑр чорох нихҫан та. Халӑх ҫакӑн пекех хальхи пек дружно пурӑнччӑрччӗ. Питӗ савӑнтӑм кунта илсе килнӗшӗн. Чӑвашран вӑрҫа кайнӑ 54 000 салтак орденсемпе медальсене тивӗҫнӗ. 70 яхӑн ҫынна Совет Союзӗн геройӗ ят панӑ. Паянхи кун республикӑра вӑрҫа хутшӑннӑ 816 салтак. 13 400 уй-хирте хуҫалӑхра тар тӑкнӑ ветеран пурӑнать. Хаяр вӑрҫӑ ҫулӗсенче вӗсем кунне ҫӗрне пӗлмесӗр выҫӑла тутӑла ӗҫленӗ. Юлашки пурлӑхне ним юлмиччен фронта ӑсатнӑ. Ҫулла ӗҫленӗ колхозра, хӗлле ӗҫленӗ чулхан ускасем сыхса салтаксене ярса панӑ. Окопсем алли урисем ӑшӑ пулччӑр тесе. Ҫавӑн пек 5 ҫул иртсе кайнӑ. Ҫӗнтерӳ парадне вилӗмсӗр полк акцие хутшӑнакансем вӗҫлерӗҫ. Шупашкарта 30 000 ытла ҫын пӗр чӑмӑра пуҫтарӑнса Тӑван ҫӗршывӑн аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунӑ салтаксене асӑнса вӗсен сӑнӳкерчӗкӗсемпе Ленин проспектӗнчен пуҫласа Хӗрлӗ лапама ҫити утса тухрӗ. Асӑну ӗҫ-пуҫӗпе уяв митингӗсем республикӑн кашни кӗтесӗнчех иртрӗҫ. Канаш районӗнчи Шӑхасан ялӗнче 1000 ытла ҫын вилӗмсӗр полка килчӗ. Канашра вара тӗп тӳремре шкул ачисем стройпа утса тухрӗҫ. Пирӗн асатте герой пулман, но эп шутлап, вӑл ҫӗнтерӳҫӗ. Ун пек ҫынсене пула ҫӗр ҫинче ҫӗнтерӳ пулнӑ. Эпӗ хамӑн асаттепе мухтанатӑп. Пирӗн тӑвансем ҫавӑн пек хӑйсен пурнӑҫне хӗрхенмесӗр ҫӗршыва хӳтӗленӗшӗн савӑнатӑп. Чи пӗлтерӗшли ҫӗнтерӗве ҫывхартас тесе хӑйсен сывлӑхӗпе пурнӑҫне те хӗрхенменнисен паттӑрлӑхне сума суса акцие ҫамрӑксем нумайӑн пуҫтарӑнни. Паттӑрлӑхпа хурлӑх кунӗсем ҫулсерен инҫете-инҫете ӑсанаҫҫӗ. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн вӑрҫӑ суранӗсем сипленеҫҫӗ паллах. Салтаксен паттӑрлӑхӗ вара вӗсен вилӗмсӗр ячӗсем ӗмӗрех пирӗн асра пулӗҫ. Уява Ҫӗнӗ Шупашкарта та халӑх йышлӑн пуҫтарӑнчӗ. Хули ҫамрӑк-ха. Вӑрҫӑ кӗрленӗ ҫулсенче пулман та вӑл. Халӗ унта пурӑнакансем тата Ҫӗнӗ Шупашкар вырнаҫнӑ лаптӑкра пулнӑ ялсенчи ҫынсем вара Аслӑ Ҫӗнтерӗве туптама пулӑшнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарта 53 вӑрҫӑ ветеранӗ пурӑнать. Вӗсем пурте 90 ҫултан иртнӗ. Тамара Денисова 2 ҫула яхӑн концлагерь тыткӑнӗнче пулнӑ. Пирӗн салтаксем килсе ирӗклӗхе кӑларнине нихӑҫан та манмастӑп тет. Ҫӗнтерӳ кунне вара телей куҫҫулӗпе кӗтсе илет. Поздравляю всех участников войны с Днем Победы. Эпӗ вӑрҫа хутшӑннӑ кашни ҫынна Ҫӗнтерӳ кунӗ ячӗпе саламлатӑп. Пурне те ҫирӗп сывлӑх, мӑнуксем юратчӑр сире, телей тата ӑнӑҫу сунатӑп. Вӑрҫӑ кӗрленӗ ҫулсенче Ҫӗнӗ Шупашкар хули ҫӗкленмен-ха. Ун вырӑнӗнче пулнӑ 13 ялтан 1000 ытла салтак фронта тухса кайнӑ. Ялсенче юлнӑ хӗрарӑмсемпе ватӑсем, ача-пӑча та тылри йывӑрлӑха хӑй ҫине илнӗ. Темле йывӑр пулсан та ал усман, ҫӗнтерӗве ҫывхартма пулӑшнӑ. 765-шӗ ҫапӑҫу хирӗнчех выртса юлнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Ҫӗнтерӳ уявне пухӑннисене саламланӑ май Тӑван ҫӗршывӑн пуҫ хунӑ паттӑрӗсен хастарлӑхӗпе хӑюлӑхне нихӑҫан та манмасса пӗлтерчӗ. Вӑл виҫӗ талӑк чӗптӗм куҫ хупман, анчах радио ҫыхӑнӑва татман. Паттӑрла ӗҫӗсенчен ҫакӑ чи пӗлтерӗшли, теҫҫӗ Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан Александра Киселева ветеранӑн ачисем. Хӗрлӗ Ҫӑлтӑр орденне тивӗҫнӗ салтака вӑрҫӑ хыҫҫӑн чӑваш ачисене сипленӗ тухтӑра Ҫӗнтерӳ кунӗнче 95 ҫул тултарнӑ ятпа та саламларӗҫ. 95 ҫул пуҫтарнӑ Александра Матвеевнӑна кинеми теме чӗлхе ҫаврӑнмасть. Сӑн-питӗнчен пуҫласа чӗрне вӗҫӗччен нар юхтараканскер хальхи тӑнӑҫ пурнӑҫӑн тӗкӗрӗ пек туйнать. Тӑван ҫӗршывӑн аслӑ вӑрҫин, унтан яппунсемпе кӗрешӳ вутӗнче туптаннӑ хӑватлӑхӗ куҫа курӑнман хумпа яваласа илет. Кулянма шутламан та. 1942 ҫулта 42 килограмм таякан 10-мӗш класс хӗрачин черчен хулпуҫҫи ҫине тӗнче хальччен курман аслӑ вӑрҫӑ йӑтӑнса ансан та. Шупашкарти телефонистсен курсне пӗтернӗ-пӗтермен хӗрупраҫа Карели фронтне ӑсатсан та. Сӗм вӑрманта выҫӑла-тутӑла пурӑнсан та. Когда они уже начали служить. Радист хӗрсен 1361 ушкӑнне ертсе пыма шаннӑ ӑна. Вара пӗрре кӗркунне шур ҫырлин уҫланкинче вӗсем ҫыхӑну тытса ларнӑ тет. Эх, ҫиес килет тет, юрамасть. Нимӗҫсем, финсем юнашарах пулнӑ. Хӗрсем чӑтаймасӑр татма пуҫланӑ тет. Вара гауптвахтра та ларса курнӑ ҫавӑншӑн. Пурнӑҫ тути-масине вӑрҫӑра пӗлсе ҫитнӗ Александра Матвеевна виҫӗ ачана кун ҫути кӑтартнӑ. Ун ултӑ мӑнук тата тӑхӑр кӗҫӗн мӑнук. Вӗсене тӗлӗнтермелли ун тата та ытларах. Кашни медалӗн тӳнтерӗнче упранакан историсӗр пуҫне вӑрҫӑ хыҫҫӑн ҫырӑннӑ кун-ҫул. Ҫӗнтерӗве туптакансем. Уяв умӗн республика Пуҫлӑхӗ вӑрҫӑ ветеранӗсемпе тӗл пулчӗ. Мӗн пирки аса илеҫҫӗ-ха паян ветерансемпе тыл ӗҫченӗсем? Вӗсемпе Татьяна Раевская корреспондент паллаштарать. Тыл ӗҫченӗсем, вӑрҫӑ ветеранӗсем, тӑлӑха юлнӑ мӑшӑрсем. Вӗсем пурте хӑйсен сывлӑхне, пурнӑҫне шеллемесӗр аслӑ ҫӗнтерӗве ҫывхартакансем. Кунта пуҫтарӑннисен пархатарлӑ ӗҫӗ тискер вӑрҫӑ хыҫҫӑн ҫӗршыва ура ҫине тӑратма пулӑшнӑ. Патӑрьел районӗнче ҫуралса ӳснӗ Виталий Сергеевӑн ачалӑхӗ те ытти вӑрҫӑ ачисем пекех ҫӑмӑл килмен. 11 ҫулхи шкул ачин 1941 ҫулта кану лагерьне каймалла пулнӑ. Анчах та тискер вӑрҫӑ пуҫланни миҫе пин ҫыннӑн ӗмӗт-тӗллевне ҫапса хуҫман пуль ҫав тапхӑрта. 1941 ҫулра питӗ вӑйлӑ тыр-пул пулчӗ. Тӗлӗнмелле тетчӗҫ ват ҫынсем. Кун пекки сайра пулать тесе. Кӗркуннеренпе вара йывӑрланса ҫитрӗ вӑхӑт. Питӗ нумай арҫынна илсе карӗҫ, питӗ нумай лашасене илсе карӗҫ, тракторсене лайӑххисене илсе карӗҫ. Колхозра ӗҫлеме йывӑрланчӗ. Йывӑр пулсан та, паллах, никам та пуҫ усман. Май килнӗ таран фронта пулӑшма тӑрӑшнӑ, ҫӗнтерӗве ҫывхартма пулӑшнӑ. 9 майра 7-мӗш класра вӗреннӗ чухне ҫитрӗм анчах шкула. Пирӗн пата учительница пычӗ те каларӗ. Вӑрҫӑ пӗтнӗ терӗ, вӑрҫӑ пӗтнӗ, савӑнӑр терӗ. Эпир вара пурте харӑс тӑрса часрах урамалла чупрӑмӑр. Пӗтӗм шкул урама тухрӗ. Шкулра мӗн унта лозунг текеннисем унта, ялав текеннисем мӗн пуррисене пӗтӗмпех тытрӑмӑр та ял варрине утрӑмӑр. Ял варринче тулли халӑх. Ҫынсем савӑнаҫҫӗ, хӑшӗсем пӑшалпа переҫҫӗ, хӑшӗсем куҫҫульне тӑкаҫҫӗ. 1945 ҫулхи Ҫӗнтерӳ кунне кунта пуҫтарӑннисенчен кашниех лайӑх астӑвать. Куславкка районӗнчи Тамара Игнатьева та ҫак куна нихӑҫан та манмасса пӗлтерет. Урам тӑршшӗпе кӗтетпӗр, пичче килмелле вӑрҫӑран. Пиччене пӗр хусканнӑ лашапа илсе каҫрӗҫ. Кӗтсе илтӗмӗр хӗпӗртесе, но ури ҫук, урасӑр таврӑнчӗ. Ҫулсеренех ҫу уйӑхӗнче сывлӑхпа сиплев комплексӗнче ветерансене саламласси ырӑ йӑлана кӗчӗ. Михаил Игнатьев пуҫтарӑннисене тав сӑмахӗ каланӑ май юлашки ҫулсенче Чӑваш Республикинче пурӑнакан 61 пин ытла ҫын ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫнине хыпарларӗ. Социаллӑ ыйтусене татса парасси вара патшалӑхӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Ҫӗнтерӳ кунне астуса салтаксем умӗнче пуҫа тайса хамӑр кӑларӑмсенче Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин историне тишкеретпӗр. Ӑна ҫыраканӗсем паянхи ӑрӑва тӑнӑҫ пурнӑҫ парнеленӗ ветерансем. Ҫӗрпӳ районӗнчи Нӗрӗш ялӗнче тӗпленсе пурӑнакан Василий Капитоновӑн кун-ҫул кӗнекине Мальвина Петрова корреспондентпа Владимир Галошев оператор вуларӗҫ. Виртлӗ вӑрҫӑ витӗр тухнӑ Василий Капитонович Капитонова Чиричкасси таврашӗнче пӗлмен ҫын ҫук. Кӑкӑр тулли медалӗсемпе мар, 36 мӑнукӗпе пуян мучие иртен-каян та пуҫне таймасӑр иртеймест. 98 ҫул пуҫтарнӑ асатте хӑй ӗмӗрӗнчен ҫиччӗшне вӑрҫӑ хирӗнче катса хӑварнӑ. Салтак атти тӑхӑнсан ҫичӗ уйӑхран ахӑр самана пуҫланнӑ. Морзе чӗлхине чухлаканскере кӗтмен-туман ҫӗртен Хӗвеланӑҫ Украинӑра тӑнӑ 92-мӗш авиаци истребителӗсен полкне яраҫҫӗ. Пӗр ача калать, вӑл тет, командир дивизи килет тет, пире тӗрӗслеме тет. Чӑнах та, аялтанах пӗр самолет вӗҫсе пырать. Мӗне вӑл аялтанах пырать? На посадкӑна пыма шаккине лекать. Буча шкулти тӗлне ҫитӗр те бат ҫаврӑнчӗ пилпалала. И пин самолетсем патне пырать. Мӗнле самолетсем патне ҫитрӗ, бомбӑсем пӑрахса тӗнти, шанти, тӳнти, тӳнти пулеметран катӑрлаттарать, пӗтмӗк пик курни те больше вӗҫсе карӗ. Пуҫланчӗ хайхине самолетсем ҫунма, халӑхсем, темӗн ҫынсем йышаҫҫӗ, хӑшсем кайса ӳкнӗ. В общем, вӑрҫӑ маншӑн ҫакӑн пек пуҫланчӗ. Курскпа Орел пӗккинче вилӗмпе пурнӑҫ тытӑҫӑвӗнче ун пӗртен-пӗр тӗллев пулнӑ. Юлташӗсем вӗҫеве тухиччен ҫунатлӑ урхамахӗсене юсаса ҫитересси. Моторсенче икӗ пулемет тӑнӑ. Крупнокалибрсем, пулеметсем. Ҫав пулеметсем бинт ҫавӑн чухне витӗр персе тӑнӑ. Тепӗр икӗ пулемет ҫунаттисенче пулнӑ. Вӗсем скорострельные пулеметсем пулнӑ. И приказ пала эпир тата бомбӑсем ҫакнӑ. Хӑй аллипе кӳлсе тӑнӑ урхамахӗсен те, Венӑпа Будапешт хулисене илнӗ чух ҫумма-ҫуммӑн тӑрса ҫапӑҫнӑ юлташӗсене те, вилӗм ункинчен ҫӑлса хӑварнӑ Украина ҫыннине те, пурне те ятран астӑвать Василий Капитонов. Вӗсемпе вӑл пурнӑҫшӑн кӗрешнӗ. Киева оборона пӗрле тума куҫса пытӑмӑр. Приятель ятлӑ хула патӗнче ун чухне. Ҫав Приятель хула ҫывӑхӗнче пире окружать турӗҫ. Эпир онкӑна лекрӗмӗр. Ҫав онкӑри пурнӑҫ маншӑн, понимаете, нихҫан манман мар хӗн курни. Выҫӑ та пулнӑ, мӗн пулнӑ, выҫӑлла, тутӑлла тенӗ пек. Купса ҫиттӗмӗр, купса ҫитсе хырӑнса пӑслатчӗҫ. Унта тулӑ шӗкӗлчесе. Ҫамрӑклӑхне тӑшманпа кӗрешсе хуҫнӑ ветеран паян та кӗрешет. Вӑрҫӑра пуҫне хунӑ ентешсен ячӗсене ярӑмӑн-ярӑмӑн тухакан кӗнекесенче чӗртет. Хӗҫпе те, пӑшалпа та ҫапӑҫакан салтакӑн ӑс-тӑн ҫивӗчлӗхне, ал-ура ҫаврӑнӑҫулӑхне ӑмсанма та пулать. Полуторка машин пулнӑ. Машин ҫинчен тарса вӑрманалла кӗрсе тартӑмӑр тет, каласа тӑрать. И пӗр юлташне ҫав ман асра юлнӑ. Хырӑмӗнчен осколка лексе веҫ ҫурса пӑрахнӑ. Пӗтӗм мӗнесем тытса чупать тет манпа юнашар. Пыршине. Пырши, аха. Вара ҫав ӳкрӗ тет те ма персе вӗлерӗт, пожалуйста, тесе калать тет. Ҫирӗпрех, вӑйлӑрах пулма тӑвать пурнӑҫра кӗрешме, йывӑрлӑхсемпе ҫав мӗн тӑвать ӗнтӗ мана пулӑшать. Пурнӑҫ хӗссе. Пурнӑҫ, ага. Пурнӑҫ йӗркеллӗ мар та-ха вӑл. Тумхатти те, мӗнни те пур, яки те пур. Вот ҫавӑн пек. Эпир питӗ савнатпӑр атте пуррипе. Пирӗн пек шалу пӗчӗккишӗн, ӗҫ ҫуккишӗн, ҫипиттишӗн кулянмасть вӑрҫӑ курнӑ салтак. Вӑл чӗрӗ, пур, сывлать, пурӑнать. Вилӗме улталанӑ Капитонов аслӑ сержант. Ҫӗнтерӳ кунне халалланӑ мероприятисем республикӑра ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче ҫеҫ мар, чылай маларах пуҫланчӗҫ. Район-хуласенче уяв программи темиҫе куна тӑсӑлни йӑлана кӗчӗ ӗнтӗ. Ҫав шутра Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернине халалланӑ авточупу та. Раҫҫей гвардийӗн авточупӑвӗ пирӗн республикӑра ытти регионсенчи пекех кӑҫалхипе иккӗмӗш хут иртрӗ. Ҫӗршыв шайӗнче пулакан ӑмӑртӑва чысласа тыл ӗҫченӗсем, вӑрҫӑ ачисем, шкулта вӗренекенсемпе Раҫҫей гвардийӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗнче вӑй хуракансем Шупашкарти Ҫӗнтерӳ паркӗнчи Астӑвӑм ҫулӑмӗ умне чӗрӗ чечексем хурса пуҫ тайрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ хӑрушӑ вӑрҫӑри ҫӗнтерӗве пирӗн халӑх калама ҫук пысӑк йывӑрлӑхсене парӑнтарса ҫывхартнине асӑнчӗ. Вӗсен паттӑрлӑхӗ паян та пире тӑрӑшса ӗҫлеме, мирлӗ пурнӑҫа хаклама вӗрентет, терӗ Михаил Игнатьев. Ҫак кунах Раҫҫей гвардийӗн регионти уйрӑмӗнче тӑрӑшакансене патшалӑх наградисем парса хавхалантарчӗҫ. Уяв умӗн Шупашкарта Халӑхсен туслӑхӗн ҫурчӗ умӗнче Ҫӗнтерӳ ялавӗ вӗлкӗшме тытӑнчӗ. Ӑна халалласа ирттернӗ тӗлпулӑва Чӑваш Енре пурӑнакан вуншар халӑх ывӑлӗпе хӗрӗ хутшӑнчӗ. Халӑх юнӗпе тӑватӑ ҫул пӗвеннӗрен вут-ҫулӑмра ҫунмасӑр Берлина ҫитнӗ Хӗрлӗ ялав ҫӗршывӑн чи пысӑк хуйхипе чи пысӑк савӑнӑҫне пӗтӗҫтерет. Малтан ун хуҫисем иккӗмӗш пусӑмри Кутузов орденӗ 150-мӗш стрелоксен дивизийӗн салтакӗсем пулнӑ. Паян вара вӑл сӑх фашист ункинчен ирӗке тухнӑ халӑхӑн еткерӗ. 73 ҫул каялла кисренсе тӑракан Рейхстаг ҫийӗн вӗлкӗшме тытӑннӑ элем Совет Союзӗн халӑхӗ сӗмсӗр фашиста парӑнтарнине хыпарлать. Ун чӑн ӗлки тӑрӑх ҫӗлеттернӗ вун-вун ялав паянтан ҫӗршыв анлӑшӗпех ҫилпе вылянӗ. Чӑваш Енре те. Кӑҫал ӑна Шупашкарти Туслӑх ҫуртӗнче пухӑннӑ халӑхпа ҫӗклесе Михаил Егоровпа Мелитон Кантария вырӑспа грузин хастарлӑхне, вӗсене ҫул уҫассишӗн ӳксе юлнӑ салтаксен теветкеллӗхне аса илчӗҫ. Республика. Республикӑри ял тӑрӑхӗсенче Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн ҫӗнӗ палӑксемпе асӑну вырӑнӗсем йӗркелерӗҫ. Красноармейски районӗнчи Хусаккасси ялӗнче пурӑнакансем ҫӗршыва хӳтӗленӗ паттӑрсене хисеп туса палӑк уҫрӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине Чӑваш Енрен 208 000 ытла ҫын тухса кайнӑ. Вӑл шутра Красноармейски районӗнчи Хуракасси ялӗнчен 87 ҫын. Ҫак йышӑн ҫурри тӑван тӑрӑха каялла таврӑнайман. 88 ҫулхи Тамара Рябининӑн ашшӗпе икӗ пиччӗшӗ хаяр вӑрҫӑра вӑхӑтсӑр пуҫӗсене хунӑ. Нушталлӑ ӳстӗмӗр, вӑрман ӗҫленӗ, тӑршшӗпеле 5 ҫул вӑрман ӗҫленӗ. Йывӑр пурнӑҫпала ҫӑкӑр-тӑвар та кӑрс пулнӑ. Ан пултӑр вӑл вӑрҫӑ, ан курччӑр ачасам. Савӑнса ӗмӗрех-ӗмӗре ирттерччӗр. Паттӑрсен ырӑ ячӗсене асра тытса ялта пурӑнакансем пӗлтӗр асӑну палӑкӗ лартма шутланӑ. Ҫак ӗмӗте пурнӑҫлама вӗсене ял тӑрӑхӗсене аталантарассипе йышӑннӑ программа пулӑшнӑ. Инициативный бюджет енӗпе ҫавӑнпа эпир ҫакна турӑмӑр. Кунта ӗнтӗ ял халӑхӗ питӗ тӑрӑшса ӗҫлерӗ. Эп, конечно, пӗлнӗ, памятник все-таки унта пурин те кунта ашшӗ, амӑшӗ, камӑш, тӑванӗсем пурин те унта ялта никам та юлман. Ун чухне мӗн чул ялти пӗр ҫемье те тӑрса юлман вӑл. Ҫакӑнта мӗн тума ҫавӑнпа питӗ активно пулчӗҫ. Палӑка уҫнӑ ҫӗре хутшӑннисем ӗмӗрлӗхех пуҫӗсене хунӑ ентешсене ырӑ сӑмахсемпе аса илчӗҫ. Ҫар ҫыннисем ҫӗршыв умӗнче тивӗҫе чыслӑн пурнӑҫланине, паттӑрсене манманнине, вӗсен ячӗсем яланах асра пулнине палӑртрӗҫ. 1945 ҫулхи ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче кун ҫути курнӑ «Правда» хаҫатӑн номерне кашниех вулама пултарать. Ятарлӑ акцие Раҫҫейри ҫамрӑк гварди хастарӗсем Аслӑ Ҫӗнтерӗвӗн 73 ҫулне халалласа йӗркеленӗ. Тӗрӗссипе каласан, 1945 ҫулта тухнӑ «Правда» хаҫатра мӗн ҫырнине тупса вулама пӗрре те йывӑр мар. Тӗнче уҫлӑхӗнче паян хаҫатӑн сӑнӳкерчӗкӗсем туллиех. Анчах та ветерансемпе тата компьютерпа усӑ курман ытти ҫынсен аса илмелли ҫеҫ юлать. Ҫавӑнпа та Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунӗ тӗлне ҫамрӑк гварди хастарӗсем «Правда» хаҫатӑн асӑннӑ номерне тепӗр хут пичетлеме шут тытнӑ. Интересно те шутларӑмӑр акци. Ҫавӑнпа эпир поддержка парас тесе шутларӑмӑр ҫак акцине. Ман хамӑн та аслӑ асатте вӑрҫӑра пулнӑ. Асаттен аслӑ тетӗшӗ вӑрҫӑра пулнӑ. Шел пулсан та вӗсем унтах юлнӑ. Ҫак хаҫатра ма аслӑ юлчӗ фотосем, вӑл ҫулхисем, мӗнле ҫынсем савӑннине, мӗн чухлӗ кӗтнине ҫырса панине сразу куҫа курӑнать. Акцие Раҫҫейре ҫеҫ мар, никама пӑхӑнман патшалӑхсен пӗрлӗхне кӗрекен ҫӗршывсенче пурӑнакансем те хапӑл тусах хутшӑннӑ. Шупашкарта «Правда» хаҫата 3000 экземпляр тиражпа пичетлесе кӑларнӑ. Ҫӗнтерӳ кунӗнче ӑна кӑмӑл пуррисене тӳлевсӗрех валеҫсе пачӗҫ. Вӑрҫӑ-харҫӑ вӑл хӗрарӑм ӗҫӗ мар тенине пурте илтнӗ паллах. Ҫав вӑхӑтрах Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче хӗрсем-хӗрарӑмсем пулни еплерех пысӑк пӗлтерӗшлине сӑмахпа каласа та пӗтереймӗн. 20 ҫулта вӑрҫӑ авӑрне лекнӗ пикепе Вера Грачевӑпа Чӑваш хӗрарӑмӗ хаҫат паллаштарать. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫлансан хӗрарӑмсем те ҫар комиссариатне ҫул тытнӑ, хӑйсен ирӗкӗпе фронта яма ыйтнӑ. Сирӗн вӑхӑт ҫитмен-ха, ӑнлантарнӑ ҫӗршыва хӳтӗлеме ӑнтӑлакансене. Ҫапах варах кӗтме тивмен вӗсен. 1942 ҫулхи ака уйӑхӗн 12-мӗшӗнче Чӑваш Республикинче 500 хӗрарӑма ҫара чӗнсе илнӗ. Вера Грачевӑна вокзалта ашшӗ макӑрсах ӑсатнӑ вӑрҫа. Куҫҫульне ирӗке янӑшӑн хӗрӗ ҫывӑх ҫыннине ятланӑ та. Ун чухне харсӑр комсомолкӑна фашистсене хӑвӑртах тӗп тӑвассӑн, тепӗр виҫӗ уйӑхранах киле таврӑнассӑн туйӑннӑ. Анчах пӗлетпӗр ӗнтӗ, вӑрҫӑ тата тепӗр 3 ҫул ытла пынӑ. Ҫӗнтерӳ кунӗнче Патӑрьелсем парнеллӗ пулчӗҫ. Вӗсем аслӑ ӑрури паттӑрсене халалланӑ пысӑк ӗҫпе паллашрӗҫ. Унта Юхмапа Пӑла тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ мухтавлӑ ентешӗсен кун-ҫулне ҫырса тата ӳкерсе кӑтартнӑ. Пӗтӗмӗшле ҫӗнӗ проект «Чӑваш Ен паттӑрӗсем» ятлӑ. Унашкалли халиччен пулман. Кӑларӑм уйрӑмлӑхӗ ҫакӑнта. Унта Чӑваш Енре ҫуралнӑ паллӑ ҫынсем кӑна мар, республика тулашӗнчисем те герой ятне илнӗ чӑвашсем кӗнӗ. Вӗсем вара 36 иккен. Пур пӗрле проект Совет Союзӗн 135 тата Раҫҫейӗн 10 геройӗпе паллаштарать. Кунтах Мухтав орденӗн 20 ытла тулли кавалерӗ ҫинчен каласа кӑтартнӑ. Пысӑк ӗҫре кашни районпа хулари паттӑрсене уйрӑм пайсенче сӑнласа кӑтартнӑ. Вӑл проектпа республикипе ӗҫлерӗмӗр, вӑл шкулсем валли ӗнтӗ, клуб учрежденийӗсем валли. Ҫак Патӑрьел районӗпе ӗҫленӗ май, вот куртӑм, кунта килсе ҫӳрерӗмӗр, кунта пурӑнас чӑннипех те, вот рифмӑла каласассӑн Патӑрьел паттӑр ен, а вӑл чӑннипех те ҫавӑн пек. Ҫар ҫитӗнче те вӗсем вӑрҫӑ тӑшманпа вӑрҫнӑ вӑхӑтра та паттӑр пулнӑ ҫынсем вӗсем. Илес пулсассӑн калӑпӑр, республика каларӑм ӗнтӗ 13 Мухтав орден тулли кавалерӗ, 13 ҫын. Вӗсенчен виҫҫӗшӗ ҫак шӑпах та Патӑрьел районӗнче ҫуралса ӳснӗскерсем. Асӑну кӗнекисем унччен те хатӗрленӗ СВ пресс-издательство. Хальхинче вара паттӑрсен сӑнӳкерчӗкӗсемпе тата вӗсен кун-ҫулӗпе хут ҫине ҫапса кӑларнӑ стендсемпе открыткӑсен пуххинче кӑна мар, электронлӑ куравра та паллашма пулать. Кашни библиотекӑра ҫак паттӑрсен сӑнӗсем мӗншӗн вӗсем паттӑр пулнисене курса вулама каждый Патӑрьел ачи пӗлтерсе тӑвасшӑн ку япаласене. Кашни паттӑрӑн хӑйӗн кун-ҫулӗ, хӑйӗн салтак шӑпи. 21 ҫулхи Павел Кузнецов вӑрҫӑн пӗрремӗш кунӗсенчех тӑхлан ҫумӑрӗ айне лекнӗ. Хӗвеланӑҫ, Брянск, Украина, Ленинград, Прибалтика фрончӗсенче ҫапӑҫнӑ. Ҫапӑҫу хирӗсенче вӑл нумай паттӑрлӑх кӑтартнӑ. Ӑна командовани сахал мар ырӑ сӑмахсем каланӑ. Вара хӑйӗн пысӑк наградине вӑл Киев хулине освобождать тунӑ чухне, Днепр шывне форсировать тунӑ чухне фашистсен дзотне сирпӗтсе яма пулӑшнӑшӑн, пирӗн Хӗрлӗ Ҫара малалла кайма пулӑшнӑшӑн тава тивӗҫлӗ пулнӑ. Патӑрьел тӑрӑхӗнчен аслӑ вӑрҫа 8377 ҫын тухса кайнӑ. 6034-шӗ киле таврӑнайман. Халӗ вара кунта 24 ветеран пурӑнать. Салтаксемпе пӗрлех тылра ӗҫлекенсем те фронта пулӑшнӑ. Кайран вара юхӑннӑ хуҫалӑха ура ҫине тӑратассишӗн ырми-канми ӗҫленӗ. Тӑнӑҫ пурнӑҫри ӗҫре хастарлӑх кӑтартнисене те манман. Вӗсем те Чӑваш Ен паттӑрӗсем проектра тивӗҫлӗ вырӑн тупнӑ. Василий Никитин нумай ҫул республикӑри чи вӑйлӑ хуҫалӑхсенчен пӗрне «Гвардеец» колхоза ертсе пынӑ. Пархатарӗшӗн ӑна «Ӗҫ геройӗ» ят панӑ. Манса каймастпӑр. Камсене пула ҫакӑн пек эпир паллӑ пулса тӑтӑмӑр. Акӑ паян та вӗсене аса илсе аллея уҫрӑмӑр ҫакӑнта, йывӑҫсем лартса хӑвартӑмӑр. Паллах, пӑхса тӑрсан тата вӗсем нумайланса пыраҫҫӗ пуль тесе шутлатпӑр, симӗсленсе, илемленсе. Тӗрлӗрен вӑрҫӑри тата ӗҫри паттӑрсене астуса, хисеп туса ҫак кунсенче республикӑра нумай ӗҫ-пуҫ йӗркелерӗҫ. Шупашкар районӗнчи Атайкасси вӑтам шкулӗнче мас-рестлинг енӗпе ӑмӑрту иртрӗ. Ӑна кунта вӗреннӗ Николай Поручиков милици майорне халалланӑ. Вӑл ҫичӗ ҫул каялла Ҫурҫӗр Кавказ тӑрӑхӗнчи синкерте вилнӗ Раҫҫей офицерӗ. Николай яланах спортпа туслӑ пулнӑ. Ун ячӗпе ҫулсерен ирттерекен ӑмӑртӑва республикӑн тӗрлӗ районӗпе хулинчи шкул ачисем хутшӑнаҫҫӗ. Патак туртасси ӗлӗкрен анлӑ сарӑлнӑ вӑйӑ пулнӑ. Чӑваш акатуйӗсенче те ӑна час-часах курма пулать. Чи пахи вара ҫамрӑксем паттӑр ентешӗн ячӗпе сывӑ пурнӑҫ йӗркипе тата спортпа туслашни. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ку эрнере ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Мускавра пулчӗ. Вӑл Раҫҫей промышленность министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Денис Мантуровпа тӗл пулчӗ. Калаҫу Чӑваш Енре инвестици проекчӗсене аталантарасси пирки пычӗ. Юлашки хут Денис Мантуров Чӑваш Енре ҫулталӑк каялла кӑрлач уйӑхӗнче пулнӑ. Апат-ҫимӗҫ хатӗрлес ӗҫри техникӑна аталантарас пирки координаци канашӗн ларӑвне ирттернӗччӗ, предприятисен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашнӑччӗ. Ун чухне Ҫеҫпӗл предприятире тӑрӑшакансем ҫӳп-ҫапа тирпейленӗшӗн налук тӳлессине пӑрахӑҫлама ыйтнӑ. Нумаях пулмасть промышленноҫ министерстви ҫак саккуна улшӑну кӗртнӗ. Халӗ республика Пуҫлӑхӗ ҫӗршыв промышленноҫ министрне ҫӗнӗ проектсем пирки каласа пачӗ. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин ӗнер кӑларнӑ хушупа килӗшӳллӗн регионсен ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстермелле. Михаил Игнатьев республика предприятийӗсен федераци тата регион промышленноҫ аталанӑвӗн фончӗсен пулӑшӑвӗпе туллин усӑ курса ӗҫе ҫӗнӗ шая кӑлармалли пирки каларӗ. Ҫула федераци министрне Ҫеҫпӗл тата Чӑваш торгтехника предприятийӗсене ҫӗнӗ производство линийӗсем хута яма чӗнчӗ вӑл. Кемӗрти пысӑк инкек хыҫҫӑн ҫӗршыври кашни суту-илӳ центрӗпе кану вырӑнӗсене тӗрӗслесе тухрӗҫ. Чӑваш Енре суту-илӳ центрӗсенче ҫеҫ мар, культура, спорт, социаллӑ пулӑшу, халӑх йышлӑ пухӑнакан ытти объектра та тӗрӗслевсем ирттерчӗҫ. Пӗтӗмлетӳсемпе прокуратура ӗҫченӗсем паллаштарчӗҫ. Пӗтӗмпе кӗске вӑхӑтра республикӑра 250 ытла объектра пушар хӑрушсӑрлӑхне мӗнле пӑхӑннине тӗрӗсленӗ. Ҫитменлӗхсем пур ҫӗрте те пӗрешкел. Пӳлӗмсене хӑвӑрт ҫунакан материалсенчен туни, эвакуаци ҫулӗсене ӑпӑр-тапӑрпа тултарса хуни, пушар сигнализацийӗ ҫителӗксӗр пулни тата ытти те. Ҫапла тӗрӗслевсемпе килӗшӳллӗн Мадагаскар, Мегамолл, Мода ҫурчӗ, Шупашкар, Юрат суту-илӳ центрӗсенче йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем нумай тупса палӑртнӑ. Ҫитменлӗхсене пӗтерме хушса 169 представлени. заявлени ҫырнӑ, 200 ытла административлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Енӗшхӗрри ҫыннисем тӑваттӑмӗш ҫул чан ҫапаҫҫӗ. Ял ҫумӗнчи пӗвене татса янӑранпа шывсӑр тӑрса юлнӑ халӑх вырӑнти хӑйтытӑмлӑх ӗҫченӗсенчен пулӑшу кӗтсе ывӑннӑ ӗнтӗ. Совет саманинчи хуҫалӑх салансан та пулӑ тытма шыва кӗме юранӑ пӗверен халӗ арканнӑ пайсем кӑна тӑрса юлнӑ. Пӑтӑрмах сӑлтавне шырама Мальвина Петрова корреспондент вырӑна ҫитсе килчӗ. Совет саманинче Шуҫӑм ятпа кӗрлесе тӑнӑ хуҫалӑх пулнӑ чухне ҫак вырӑнта питӗ пысӑк пӗве пулнӑ тесе калаҫҫӗ. Ӑна Энӗш юханшыв тултарса тӑнӑ. Паян вара кунта аран-аран юхса тӑракан юханшыв тата арканса юлнӑ ҫырансем тӑрӑх кӑна пӗве пулнине ӑнланма пулать. Халӑх шыв шӑтӑрса юлнӑ. Ҫуркуннесерен акӑшсем килсе ларайманнишӗн те, ӗлӗкхилле 6 килограмм туртакан карпсене тытма май килменнишӗн те пӑшӑрханакан енӗшхӗррисем пуринчен ытла пушар тухасран шикленеҫҫӗ. Хыт хурапа кӗҫҫеленсе ларнӑ тавралӑхра хӗрлӗ автан ташлама тытӑнсан юнашарти сакӑр ял ыр курас ҫук теҫҫӗ вӗсем. Ҫак пӗр колонка пур та ҫакӑнтан пусса чӑпти-чӑпти валли те, выльӑххисем валли те, хамӑра валли те ҫам пек. Инкек-синкек пулса тухас пулсассӑн, пушар темскер пулас пулсан, пӗр шывсӑр ҫак пирӗн пӗчӗк ял. 36 киле паян ҫак пусӑ пӗрлештерет те. Кашни ир те каҫ ун тавра пӗр сӑмахах. Сельсоветсем пӗлеҫҫӗ. Вӗсем тухнӑ теҫҫӗ, ҫырупа темиҫе те теҫҫӗ. Ну, сас-хура нимте ҫук та. Хорошо, нимте пулмаҫҫӗ. Мӗнле пулнӑ, ҫавӑн пекех нимте малалла каймасть. Ачасем шыва кайса та кӗретчӗҫ. Та. Таҫтан хуларан та килет, унта канма каять. Ахаль ҫав питӗ пӑшӑрхантарать. Кунтан милицисем килме пуҫларӗҫ машинӑпа, автоматсемпе хӑвалаҫ пул тытнӑшӑн. Е тепӗр ҫулхине уҫса ячӗҫ те ремонт тумалла тесе так мар-марӗҫ. Унтан ведь хӗлле шӑнса, шӑнса, ҫурла-ҫурла пана пуҫларӗ. Халь теперь пӗве никама та кирлӗ мар. Эпир хамӑр ялшӑн кӑна кулянмастпӑр, ытти ялсемсемпе давно крепость вашӑмта ҫав Фоткинана хупса парӑр-ха тесе. Пурне те кирлӗ шывӗ. Ултӑ ҫул каялла Алексей Афанасьев фермер ҫак пӗве айӗнчи ҫӗре тара илнӗ. Енӗшӗ пӗвелесе тытса тӑракан питлӗхне вара туяннӑ. Сӗмсӗрле хуҫаланнипе тӑвӑнса ҫитнине халӑх пекех Енӗш шывӗ шӑнӑҫтарайман пулас. Камазпе пул турттарнӑ ҫанда. Мӗнле, машина костине блин. Эп хам хам курнӑ. Унта миҫе машина та, ҫакӑнта ҫырма ҫинче хамда миҫе чӑкалса пӑхсан, миҫе пулса турттарӑш блин. Аккуме пир пытӑмӑр та пире памаш. Йӗркеллӗ таймасӑр. Хӑйсем тытма пӗлмеҫҫӗ. Ҫавӑнпа тытма пӗлмен пулнӑ ҫакӑн чухне. Пуллисем ҫакӑнта вилнӗ вӗсен? Лешӗнче та, ҫакӑнта. Вӑхӑтлӑх хуҫа килнӗренпе пуҫланнӑ ахӑр саманана вырӑнти хӑйтытӑмлӑх ӗҫченӗсем курман, илтмен мар. Тыттарман, чарнӑ вӑл. Ҫавӑн пек ҫын пулнӑ. Мӗншӗн чарнӑ? Камран ыйтнӑ вӑл? Ну, халӑха просто тыттарма ирӗк паман. И все. А кам илнӗ пулнӑ тара ҫӗрӗсене? Ҫав Афанасьевах. Афанасьевра. Халь вӗсем тара тытаҫҫӗ? Вӗсем хӑй вӗсен собственность-ха та вӑл. Ҫав гидроузелӗпе пӗр ыттине пӗлместпӗр. Пирӗн патра поселенинче документсем ҫук вӗт-ха пирӗн. Вӑл кӳлли никамӑн та мар. Усӑ курма пултарать пӗтӗм ял халӑхӗ. Если ҫав кӳлле, допустим, шыва кӗме или пулӑ тытма ямаҫҫӗ пулсан, ял халӑхӗ ҫырупа природоохрана прокуратурӑна тухма пултараҫҫӗ. Кунта тумалла ремонт, гидроузел. А ремонт тума укҫа кирлӗ. Эпир ҫав хуҫине каларӑмӑр, либо хӑвӑр тӑваймастӑр пулсан, пар района, район уже дальше татса парать. Либо ремонт тӑвать унта, ну, шывне хупма. Хуҫи каларӗ, памасть терӗ, хӑварап хамӑрах, хамах юсап. Кӗтетпӗр. Кӗтме пӗлекенсем телейлӗ. Усламҫӑсен авӑрне лекнӗ ял халӑхӗ валли татӑклӑ хурав тупрӑмӑр-тупрӑмӑрах. Раҫҫей Федерацийӗн шыв кодексӗпе ҫак пӗвесене арендӑна панӑ пулсан тытса тӑракансен вӗсен тивӗҫӗ ҫак хӑйсен пӗвисене те тытса юсаса тӑмалла ӗнтӗ. Анчах та ҫак юлашки ҫулсенче эпир кашни ҫул вӗсене чӗнтерсе калаҫнӑ пулсан та ҫакна юсама тесе вӗсем укҫа-тенкӗ ҫитмест тесе ҫак ӗҫе тытӑнаймарӗҫ. Ҫавӑн пек ӗнтӗ 4 ҫул ытла ҫак пӗве шывсӑр халӑха пушар хӑрушлӑхӗнчен ӗнесене выльӑх-чӗрлӗхе шыв ӗҫтерме май килмерӗ ҫак тӑрӑхра. Ҫавӑнпа ӗнтӗ кӑҫал тепӗр хут калаҫнӑ хыҫҫӑн ӗнтӗ вӗсем май уйӑхӗпе июнь уйӑхӗ хушшинче ҫак пӗвене хута юсаса шыв ярса парасшӑн. Хӑйсен тивӗҫне пурнӑҫласшӑн вӗсем. Эпир хамӑр енчен администраци ҫак ӗҫсене вӗсем тунине тӗрӗслесе тӑрӑпӑр. Ҫак таранччен шыв сыпса пурӑннисен малашнехи ӗҫӗ-хӗлне эпир те тӗрӗслесех тӑрӑпӑр. Ҫӗр ӗҫченӗн услам тума малашне тата та ҫӑмӑлрах пулӗ. Банксенчен илнӗ укҫана саплаштарма патшалӑх пулӑшать. Чӑваш Республикине кун валли хыснаран 2 миллиард ҫурӑ укҫа уйӑрса панӑ. Ҫак ҫӑмӑллӑхпа еплерех усӑ курмаллине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Раҫҫей правительствин 1528-мӗш хушӑвӗ ҫӗр ӗҫченӗсене сывлӑш ҫавӑрса илме парӗ. Унччен ял е фермер хуҫалӑхӗсене тытса пыракансен банкран кивҫенле илнӗ пысӑк укҫа-тенке хушса тавӑрмалла пулнӑ пулсан, халӗ ку ҫӑка патшалӑх хӑй ҫине тиет. Ҫапла выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетсе ӳсен-тӑран ҫитӗнтерсе илнӗ тупӑша парӑма саплаштарма мар, ӗҫ-хӗле аталантарма яма пулать. Паянхи кун Чӑваш Республикинче 116 инвестиционный проект пурнӑҫа кӗртмелле пирӗн. Вӗсенчен ӗнтӗ 25-шӗ ҫак банксем пулӑшнипе. Паянхи кун икӗ кредитлӑ договор ал пусрӑмӑр эпир Россельхозбанкпа. Пӗр проект ӗнтӗ вӑл 180 миллион тенкӗлӗх 414 пуҫ тытмалӑх ҫӗнӗ комплекс сӑвӑнмалли залсемпе строить тӑвасси. Тепӗр проект 95 миллионлӑх вӑл Коминтерн хуҫалӑхра ултҫӗр пуҫ тӑракан вите туса хурасси. Альдеевская агрофирма 25 пин гектар ҫӗр ҫинчи панчасенче пахча ҫимӗҫ туса илет. Апла пулин те выльӑх-чӗрлӗхсӗр тупӑш тума хӗнтерех пулнине шута илсе кунти ӗҫченсем Канадӑран вӑрлӑхсем, Германирен ӑратлӑ тынасем туяннӑ. Кашни ӗнерен ҫулталӑкне 8300 литр суса илме пултаракан хуҫалӑх пуррипе ҫырлахмасть. Хыснаран уйӑрса панӑ 230 миллион тенкӗпе хӗл лариччен 414 пуҫ вырнаҫтармалӑх вите тӑвасшӑн. Ҫӗнӗ фермӑна эпир питӗ кӗтетпӗр, мӗншӗн тесессӗн унта ӗнесем валли питӗ лайӑх условисем пулаҫҫӗ. Уҫӑ сывлӑш, ҫутӑ, таса тата пушӑ вырӑнсем пулмалла. Ӗнене питӗ лайӑх условисем кирлӗ. Пысӑк сӗт суса илес пулсассӑн ӗнен ытларах выртмалла, канмалла. Талӑкне 14 сехет. Куҫ хӑрать те ал тӑвать. Ун валли ҫакӑ ҫеҫ кирлӗ. Патшалӑхран пулӑшу, хуҫалӑх ертӳҫисенчен пуҫару. Тепӗр уйӑх ҫурӑран Республика кунне уявлӑпӑр. Ӑна йӑлана кӗнӗ йӗркепе Шупашкарта кӑна мар, пӗр-пӗр суйланӑ районта та ирттереҫҫӗ. Кӑҫал ҫак яваплӑ тивӗҫе красноармейскисем йышӑнаҫҫӗ. Уява еплерех хатӗрленнине йӗркелӳ ушкӑнӗн ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Ҫӗртме 24-мӗшӗнче Чӑваш Ен хӑна йышӑнать. Пысӑк уяв пулнине хыпарлакан фейерверксен фестивальне кӑна Мускав, Челябинск, Питер, Сергиев Посад, Тӗмен, Симферополь хулисенчен тата Франци, Беларусь, Казахстан, Украина ҫӗрӗсенчен Атӑл ҫийӗн хӗлхемлӗ чечексем эрешлессинче ӑмӑртма килӗҫ. Унччен пӗр кун маларах регионсене пӗрлештерекен курав уҫӑлать. Уяв кӗрекине лариччен вара ӗҫпе пиҫӗхмелле. Ҫӗнӗ Шупашкар тӗлӗнче 22 гектар ҫӗр йышӑнма тивӗҫ пысӑк панчасен никӗсне ярасшӑн. Чӑваш оргтехника предприятире хушма ҫурт уҫасшӑн. Муркаш районӗнчи Ҫеҫпӗл пӗрлешӳре танк-контейнерсе калӑплама пикенесшӗн. Шупашкарти Чапаев ячӗллӗ заводра та ҫӗнӗлӗхсем кӗртеҫҫӗ. Ку вара ӗҫ вырӑнӗсем тулса пынине пӗлтерет. Ҫак уява Красноармейски ҫыннисен те питӗ тӗплӗ хатӗрленме тивӗ кӑҫал. Ун валли вӗсен уйӑх ҫурӑран та катӑк вӑхӑт юлнӑ. Эрне кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Галина Титарчук, Игорь Зверев. Урамсенче ҫӗнӗрен ҫулне хываҫҫӗ. Типнӗ йывӑҫсене касатпӑр, туратсене иртетпӗр, сӑрлатпӑр. Пӗр сӑмахпа каласан уява хатӗрленетпӗр. Ҫавӑнпа та сире пурне те 24-мӗш июньте чӗнетӗп пирӗн пата хӑнана республика кунне паллӑ тума. Наци телекуравӗ вара яланхиллех Республика кунӗнчи ӗҫпе уяв саманчӗсене уҫӑ эфирта кӑтартма хатӗрленет. Ҫакӑнпа паянлӑха сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.